Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam setir panas. Ini part 2-nya saya memperbaiki kulkas sistem modul yang modulnya rusak diganti dengan timer 13. Ini sudah saya ganti sistem timer. Ini defrostnya. Kipas saya pakai aslinya, kipas DC. Saya pakai kabel yang sebisanya mungkin lah, set kabel. Kalau pakai kabel kecil ini usahakan 2 untuk yang AC. Di sini termostat, tambah termostat, sensor termostatnya saya masukkan ke dalam. Untuk lampunya masih AC ya, AC 220, jadi saya nggak pakai regulatornya. Di belakang ya, ini timer 13-nya itu masih belum jalan, sebelum saya colok. Ini untuk suplai kipas DC-nya, menyesuaikan DC-nya. Begitu kipasnya menggunakan 15 volt, tapi ini saya punya adaptor 14 volt, nggak apa-apa lah. Oke, kita tes. Ini posisi masih defrost, mati timernya. Tes, saya colokan. Di sini timer belum jalan karena wiring diagramnya saya melalui termostat dulu. Di sini termostatnya masih off. Untuk lampu normal, switch lampu. Kita putar. Ya, ini sudah on. Timer sudah bekerja. Timer sudah bekerja. Lalu timernya kita posisikan on. Itu sudah berputar. Posisikan on. Ya, kompresor sudah jalan. Power supply ini ikut di kompresor, jadi kalau kompresor hidup otomatis ini hidup dan menyuplai kipas DC nya. Ini pakai timer 13. Ya, ini kipasnya sudah berputar. Lampu, switch lampu, kipasnya sudah berputar. Ini sudah mulai mengembun, ini lengket dingin ya. Kalau di freonnya ini enggak ada masalah, mesin atau freon di pendinginnya enggak ada masalah. Defrostnya saya pasang di sini, heater normal. Udah selesai, ini tinggal pasang-pasang. Tunggu sambil minum kopi. Asli bawaan modulnya ini sistemnya agak rumit.
Ini modul bawaan aslinya, mungkin kerusakan di IC itu. Ini menggunakan sensor atau termis 4 kulkas ini. 2 di atas di freezer, yang di bawah pakai sensor ini. Nah, dua ini sensor, jadi agak ribet. Dan ini ada switch atau untuk membuka menutup saluran udara dari atas. Jadi kemungkinan ini juga rusak atau di modulnya, agak ribet. Saya pasang timer aja, saya lepas ini. Kalau ini nggak dilepas percuma, nanti yang bawah nggak bisa dingin, soalnya ini posisinya menutup. Ini dilepas saja. Ini nemplatnya, kulkasnya ini cap lumayan jumbo. Itu yang Panasonic, perbedaannya wah jauh. Udah, saya mau rapikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara panas.